na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide wi kam waka na Dovecot Market fɔ no bɔt di difrɛn prays fɔ difrɛn fud aytɛm we pipul de sɛl na Dovecot Market. Ɛn ɔlso wi gɛt fɔ tɔk to pipul we de kam fɔ kam bay bay, as dɛnsɛf gɛt wetin fɔ tɛl wi, wetin dɛnsɛf de fesin as dɛnsɛf de kam bay di fud aytɛm insay di Dovecot Market. Naw wi de go dɔŋ fɔ tɔk to pipul we de sɛl insay di Dovecot Market ɛn pipul sɛf we de kam bay bay fɔ go wit na dɛn os dɛn fɔ go pripia fud. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi, na nem Aisatu Sesay. Ɔs biznɛs yu de du na Dovecot? Na yabas a de sɛl. Oke. Aw dɛn kɔl di say na Dovecot we yu de sɛl yabas? Yabas, Amos Bag. Aw dɛn kɔl di say na Dovecot we yu de sɛl yabas? Hagan Street, Hagan Street, Hagan Street. So aw di yabas biznɛs insay di makit? Di po dɔn pas mak pan wi. Wi de go bay di yabas 300,000. Yu ɔndastand, ɛ? Wi de beg Papa Gɔvmɛnt. Wi fɛt fɔ am, lɛ i go insay di palimɛnt. Yu ɔndastand, ɛ? Lɛ dɛn put fɔ wi di dɔla dɔŋ. If dɛn put di dɔla dɔŋ, di yabas wi de gɛt am aw wi de gɛt am tide, di 150. Bɔt naw di yabas 300,000. We yu go bay, dat tin dɔn de insay. Soso dɛt, soso prɔblɛm. Yu ɔndastand, ɛ? Duya, lɛ dɛn put di rɛs dɔŋ. Duya, Wata King, if dɛn put di dɔla dɔŋ, da dɔla dɔŋ, bilayi, di tin dɛn de kam dɔŋ. Bɔt if dɛn nɔ put am dɔŋ, dɛn nɔ put am dɔŋ, naw rɛs 2,000. Pamay 5,000, ɔyl 5,000, fish, tide wi de bay 1,000, naw 1,500. Wi nɔ de day? Wi de day insay pɔvati, bay na so dɛn de kɔl am. Po pɔvati. Naw we di prays dɔn chenj fɔ di yabas, aw dat de afɛkt una we de du di yabas biznɛs? Yabas 1,000, 1,500, 2,000. If yu go bay 1,000, yu pe lebra 3,000. We yu pe di lebra 3,000, ɔmɔs yu de gɛt de? Yu gɛt fɔ go it na os, natin. So, hello, welcome to this interview. Yu nem? Na nem Kadatu. Wetin yu de sɛl insay Dovecot Market? Na fish a de sɛl. Aw dɛn kɔl dis pat ɔf Dovecot? Hagan Street. Oke, us fish yu de sɛl na Hagan Street Market? A de sɛl sainos, ɛrin. So, plɛnti pipul dɔn de we de kam fɔ kam bay bay fɔ go kuk, dɔn de kɔmplen bɔt di fish biznɛs. Dɛn se fish nɔ de insay di makit. A go want fɔ mek yu tɛl wi sɔntin bɔt dis fish biznɛs insay di makit. Wɛl, fɔ di fish yon say na tru, bikɔs di fish, wetin mek fish nɔ de insay di makit? Di fish we wi de go bay, wi de go bay am dia. Oke. Wi de go bay am dia, lɛk dis smɔl smɔl fish ya so, ava smɔl smɔl, wi de go bay am dia, lɛk dis ɛrin we yu de si so. Wi de go bay am 150. We wi kam on, wi gɛt fɔ no aw wi de sɛl am, fɔ lɛ wi mɔni kɔmɔt. Yu si? Pipul dɛn de we dɛn se, we dɛn de kam na makit, dɛn se fish nɔ de na makit, fish dia, ɛn dɛn nɔ lay, na tru. Di fish dɛn dia. So, lɛk fɔ tide, us fish yu gɛt na yu tebul? Tide na ɛrin na a gɛt. Ɔmɔs yu put di ɛrin? 2,000. Ɔmɔs fɔ 2,000? Na fayv. Fayv fɔ 2,000. Yɛ. So ɔmɔs yu de bay di katun? Di katun, a de bay 150. So aw yu bin de bay am bifo? Wɛl, bifo, wi de bay am bifo, dɛn bin de sɛl am, wi de sɛl am gi wi 90,000, 80,000. So, we yu dɔn sɛl am dɔn, yu de ebul ɛkspiriɛns ɛni prɔfit ɔ wetin? Nɔ, a nɔ mɔ. We a ol di mɔni, lɛ a nɔ it am. Na in mek a de go bay. Bikɔs if a sidɔm na os, di mɔni we a ebul ol, a go it am. Na in mek a de kam na makit. If na 1,000 sɛf, ɔ bikɔs a de bay de wata, a drink, dat de ɔl na mi prɔfit. Na in mek a de kam na makit, a go bay am. Bɔt nɔto fɔ bɛtɛ prɔfit wi de go bay am fɔ. Wi nɔ de rich 10,000 prɔfit, so wi de bay am. So wetin na di mɛsej we yu go want sɛn awt de to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? Wɛl, wi go tɛl di gɔvmɛnt se duya lɛ i ɛp wi, wi nid ɛlp. Lɛ i ɛp wi, ɔltin dia, wi bembe we wi de sɛl, wi de fil am bikɔs we tin dɛn chip, we pipul dɛn de kam na makit, di makit de swit fɔ bay bay. Bɔt if di makit kam dia, dɛn we dɛn de kam bay bay, wi we wi de sɛl, wi de sɔfa bikɔs nɔto ɔlman de kam, i kam mit di fish na in tebul, i bigin grɔmbul. Wi we wi nɔ de gladi. Bɔt if wi go bay am chip, wi no we wi de kam put am. Lɛk dis, wi de put am 1,000 if wi go bay am chip. Bɔt lɛk aw wi de go bay am dia so, wi sɔpoz fɔ sɛl am mɔ dia. Si? Okay, thank you very much. Yeah. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Na mi nem Josephine Soare. A de na 23 Hagan Street. Bɔt rayt naw, wi de kray se tin tranga. Ɔltin dia na wan. Trade wi de bay sɔm af af tin dɛn, wi de bay am sɔntɛm, lɛk fish, sɔntɛm wi de bay am 5,000 fish, wi de bay, wi de it am 2 dez, 3 dez. Bɔt naw 5,000 fish sɛf, mek wi bay am, i nɔ du fɔ wisɛf, i nɔ du fɔ wi natin. Ɔltin dia, wi de tɔk to Papa Gɔvmɛnt, lɛ i ɛp wi. Lɛ tin dia, rayt naw, rɛs dɔn go ɔp. Big Joe, di smɔl bag we wi bin de bay 102,000, naw i dɔn go 115,000. Di big bag dɔn go 250. So wi want lɛ Papa gɔvmɛnt ɛp wi da say de, lɛ i ɛp wi. Rayt naw na fud wi nɔ gɛt, na di fud prɔblɛm rayt naw de mɔna wi. So a si yu, yu kam insay Dovecot na Egan Street. A go want fɔ no wetin yu kam du ya. A kam fɔ kam bay bay. Wetin yu kam bay? A kam bay fɔ go kuk. A kam bay bay fɔ go kuk. A kam bay fish. So aw yu si di fish biznɛs rayt naw? Di fish smɔl. Fish biznɛs tranga na wan. Di fish nɔ bɔku. Ɔltin de ya. We dɛn de go fɔ go bay fish, dɛn bag dɛn de sɛl am gi dɛn de ya. So we dɛn bag kam, dɛn de tray fɔ pul di ed mɔni ɔ di af tin we dɛn go gɛt fɔ dɛn yon livin. So na in mek rayt naw fish de ya. Ɔltin de ya na wan. Lɛ dɛn ɛp mi. Okay, thank you very much. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi nem na Isatu Kargbo. A go want fɔ no wetin ɛn wetin yu de sɛl insay Dovecot Market. A de sɛl binch, blak yay binch. A de sɛl bɛni. A de sɛl kenda. A de sɛl ogusi. A de sɛl tola. Oke, most ɔf dɛn tin dɛn ya so we yu de sɛl, na ya wi de prodyus am. Na wi de prodyus am na ya so. A go want fɔ yu tɛl wi bɔt di prays biznɛs, bɔt dɛn tin dɛn ya so. A de si bɛni, a de si kenda, a de si tola, di sid tola, ɛn ɔda tin dɛn we wi de prodyus naw. A want lɛ yu tɛl wi bɔt di prays biznɛs, aw di prays tan lɛk fɔ una. Di tola rayt naw na 12,000 fɔ kɔp. Wisɛf wi de gbara 11,000, wi sɛl 12,000. Dɛn di binch so, da blak yay binch, we dɛn de kam tɛl am, dɛn se di dɔla dɔn go ɔp. So naw di bag dɛn de sɛl am 700,000. Di ogusi, wi de bay di ogusi, di kɔp. Di wan we nɔ pil yet, wan fayv. We wi dɔn pil am, wi de sɛl am 5,000, 6,000. Na so una bin dɔn de bay am? Wɛl, nɔto so wi bin de bay am, bɔt naw dɛn se dɔla dɔn go ɔp, ɔltin dɔn dia. Di transpɔt dɛn, dɛn se di transpɔt we dɛn de pe, i ebi. So na in mek dɛnsɛf we dɛn kam, dɛn chenj prays. Bɔt di wan dɛn we de kam wit am bay bag, we yu de go bay am, so wetin dɛn tɛl yu we mek di prays chenj? Bikɔs sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, na ya so wi de prodyus am. Dɛn se dɛnsɛf de go bay dia, usay dɛn de pul am i fa, di transpɔt we dɛn de pe, we dɛn de kam wit am. So na dat mek dɛnsɛf dɛn de rez prays, lɛ dɛnsɛf gɛt smɔl tin. Oke, so aw dis de afɛkt yu we de du dis biznɛs? Aw i de afɛkt yu? Wi nɔ de fil fayn, wi nɔ de fil fayn. Bɛtɛ sɛl nɔ de Bini makit bikɔs mɔni nɔ de. Nɔ de gɛt bɛtɛ prɔfit, ɛn gɛt fɔ fid wi pikin dɛn. Rayt naw, wi de sɔfa, di kɔntri tranga. Wi de beg Papa gɔvmɛnt, lɛ i ɛp wi, di biznɛs uman dɛn. Lɛ i put ɛfɔt, lɛ wisɛf put di prays dɛn dɔŋ, lɛ wisɛf sɛl, i ebul gɛt smɔl tin we i de gɛt wetin de it in fambul dɛn. Okay, thank you very much. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Mi nem na Aunty Adamse. Wetin yu de sɛl na Dovecot Market? Na fufu. Na de a de sɔvayv wit mi pikin dɛn. A gɛt tri bɔy pikin we dɔn pas fɔ go S2. A gɛt tri gal pikin we dɛn bak dɛn dɔn go S2. A gɛt tu nɔsri pikin dɛn. Dɛn dis. Mi na fufu bay bag a de go bay. A kam bɔl bɔl am fɔ sɛl, fɔ lɛ mi sɔvayv wit mi pikin. Dis wi bin de bay am trade 80,000. Bɔt naw we dɛn kam wit am pan rɛs bag, na de dɛn de put am, dɛn se 250,000. A aks dɛn wetin gi di kɔz way mek dɛn de sɛl am gi wi naw 250. Dɛn se bikɔs ɔf di transpɔt, fyuɛl dɔn dia. So fɔ pul am usay dɛn de mek am yanda na Bush Road. Fɔ go tek am pas, yu yuz okada, ɛn yu de pe dia bay di okada fɔ kam wit am, ich bag fɔ kam put am na jɔnkshɔn. Dɛn se na in mek naw dɛn disayd fɔ sɛl am 250. So dis na in de mɔna wi. So naw we di prays dɔn chenj, aw dat de afɛkt yu we de du di fufu biznɛs? We di? We di prays chenj, aw i de afɛkt yu? Wi nɔ de gɛt bɛtɛ wetin wi bin de gɛt trade. So wi want lɛ gɔvmɛnt ɛp wi pan di fyuɛl biznɛs bikɔs na in de transpɔt wetin wi de it, yu si. Okay, thank you very much. Okay. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Alhaji Mohammed Yusuf Sise. Us biznɛs yu de du insay Dovecot? Insay Dovecot, a de bay granat, a de bay konshon, a de bay binch. Aw yu kin bay am, bay kɔp ɔ na bay bag? Nɔ, lɛk bi di konshon, a bay am bay kɔp. Di binch na bay bag, di granat bay bag. Di konshon, if yu bay am bay kɔp, usay yu kin bay am, na insay Dovecot ya? Nɔ, nɔto insay Dovecot, ɔl di we Kono, Koidu Town. So, Aw di kɔnsho biznɛs, as na ya so wi de prodyus kɔnsho? So lɛk i bi, bikɔs wetin a kin go yanda, a kin mɔ gɛt am di reasonable price ɛn a kin gɛt am di sufficient, ɛni amount we a want de, a go ebul gɛt am de. Na in mek a kin go ɔl di we Kono. So yu ɛkspiriɛns ɛni prays chenj pan di kɔp we yu kin bay kɔnsho na Kono? Yɛs, lɛk, bikɔs di tɛm bin, di tɛm we a bin go bay am de, a bin bay di kɔp ɔf 1,000 lions bay kɔp. Lɛk i bi nowadays, a kin sɛl am na 1,500 fɔ kɔp. So, we di prays chenj, aw dat de afɛkt yu? We di prays chenj, rili, lɛk i bi, bikɔs kɔnsho in de, lɛk i bi, i de kɔmɔt once a year. Kɔnsho, i de kɔmɔt once a year. We i dɔn kɔmɔt during dry season time, unless na di nyu wan kɔmɔt bifo kɔnsho kɔmɔt. Na in mek ɔlwez in yon prays ɔlwez de chenj. So naw lɛ wi tɔk bɔt di granat. Di granat bay bag, usay yu kin bay am? Na Kambia, Bamoi, Luma. Di granat, so yu se na Kambia, Bamoi, Luma yu kin bay am. Na di wan we wi de prodyus na ya, ɔ na di wan we dɛn Nɔ, di wan we kin kɔmɔt Guinea, Mali, na in wi kin go bay na Bamoi. So way una nɔ de bay di wan we wi de prodyus na ya? I lɛk i bi di agriculture of Sierra Leone very, very poor. Rili. Na di prɔblɛm dis, bikɔs a nɔ go se a want ɔlmos 50 bags of groundnut. Nɔbɔdi nɔ de ebul prodyus am. Na in mek a kin go yanda we dɛn kin prodyus am. So ɔmɔs yu de bay di granat bay bag? Nɔ, we i kɔmɔt newly, a bin bay am, we i stat, 350,000 lions bay bag. Naw we i dɔn crisis naw, yɛstade dɛn bay ɔp to 850,000 lions di bag na Bamoi. So aw dat de afɛkt una we de du di biznɛs? Lɛk i bi, i de afɛkt, bikɔs lɛk i bi, granat in generally, Salon mɔni, we yu bay sɔntin, pas yu chenj am bay dɔla. We yu chenj am bay dɔla, di dɔla dɔn go ɔp, rili di prays go chenj. So we di prays chenj, aw dat de afɛkt una? Na wi i de afɛkt. Na wi i de afɛkt. Bɔt lɛk i bi, bifo i nɔ de, lɛ i de. Wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn awt to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? Nɔ, a go tɛl Mada nɔmɔ, lɛk i bi, ɔl di minista dɛn, mek dɛn mek agriculture fɔ lɛ wi gɛt sufficient seed na di kɔntri. Thank you very much. Thank you too. Hello, welcome to this interview. Your name? Mi na Ramatu Kome. Us biznɛs yu de du insay Dovecot? Na granat ɛn bins a de sɛl. Bay kɔp? A sɛl bay kɔp, a sɛl bay bag. Yu se yu de sɛl granat bay bag. A go want fɔ no, usay yu kin pul dis granat? Na Bamoi, Luma wi kin go bay. Bamoi, Luma, na Sierra Leonean pipul dɛn de sɛl am de ɔ na ɛkspɔt dɛn kin ɛkspɔt am? Dɛn kin ɛkspɔt am kam awt de. Ɛn dɛn Guinea man dɛn kin go sɛl gi wi. Bɔt rayt naw i dɔn go ɔp, granat nɔ ebul de de sɛf. So di prays dɔn chenj. We yu de go, yu de fɛn am difikɔlt bikɔs wetin dɛn dɔn kɛr go, we go, nɔto da prays egen yu gɛt fɔ go bay. So aw yu ɛkspɛkt am, nɔto so. Bɔt pipul kin se wi gɛt wi yon kɔntri granat na ya so, we wi yon pipul dɛnsɛf kin mek. A go want fɔ no if yu kin bay dɛn granat dɛn de, ɔ na onli di wan dɛn we di Nigerian man dɛn, di Guinea man dɛn kin impɔt. Na dɛn Guinea man dɛn kin impɔt, na in wi kin bay, bikɔs dat wan nɔ de ebul go insay dɛn prɔvins dɛn fɔ go bay. Bikɔs dat wan nɔ de kam bɔku lɛkɛ dis. So una we kin sɛl dis granat bay bag, wetin na sɔm ɔf di constraints dɛn we una kin fes? Bikɔs we di kɔstɔma kam, yu dɔn sho am tide dis ɔda prays, ɛn di ɔda de we i kam, yu sho am dis, i nɔ de ebul bay. Ɛn de grɔmbul, grɔmbul, so biznɛs nɔ de go tru. So wi jɔs de manej am. So naw, aw yu de si di bag, di prays fɔ wan bag granat? Di prays rayt naw na 900. So if di prays na 900, we yu kam sɛl am, wetin de bi yu yon? Nɔ, rayt naw, a nɔ de ebul sɛl bay bag. So pas wi sɛl am fɔs da prays de, bay kɔp, so dat lɛ di mɔni go kɔmɔt. Wetin na di mɛsej we yu go want fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn se so? So di mɛsej, mi de beg Papa Gɔvmɛnt, lɛ dɛn go luk into dis. Lɛ dɛn go ebul sɔlv fɔ wi prɔblɛm dɛn. Na dɛn nɔmɔ ebul du am fɔ wi, wit Gɔd, lɛ Gɔd sɔlv am fɔ wi. Lɛ Gɔd mek pis, yuniti de na di kɔntri. Okay. Thank you very much. Hello, welcome to this interview. Your name? My name is Satu Kamara. Wetin yu de du na Dovecot? Na fish a de sɛl. Aw dɛn kɔl dis usay yu de sɛl fish? Agar Street. Us kayn fish yu de sɛl? A de sɛl shinose, a de sɛl snapper, a de sɛl roji. Aw yu de bay dis fish? Bay dɔzin ɔ bay bag ɔ bay katun? Na bay katun a de sɛl. Ɔmɔs di katun rayt naw? Shinose katun 260. Okay. Da ɔda wan, 210. Roji a de bay 200. So, una de ɛkspiriɛns ɛni prays chenj pan di fish? Yɛs, ma. Plɛnti pipul kin kɔmplen se we dɛn de kam bay fish rayt naw na makit, di fish dia. Wetin de gi di kɔz? Bikɔs ɔf dɛn de sɛl gi wi dia ova, na in mek wi de sɛl dia. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? Lɛ a go tɛl am se lɛ dɛn bring pɔs di prays bikɔs wetin apin naw, di fish na in dia. So de sɛl dia. So wi de beg lɛ dɛn put di prays dɔŋ. Go bak lɛ wi ebul sɛl gi kɔstɔma dɛn, dɛn gladi. Okay, thank you very much. Thank you too. Interview, nem? Mi nem Marie Loko. Ɔmɔs biznɛs yu de du insay Dovecot Market? Na plasas nɔmɔ mi de sɛl. A de sɛl kren-kren, pɛtɛtɛ lif, ɔda dɛn grin so a de sɛl am. Wi kin yɛri dɛn de se plasas nɔ de na di makit, ivin during di raining season. A go want fɔ lɛ yu tɛl wi wetin na di rizin we mek dɛn kin se plasas nɔ de. Wetin kin mɔch mek plasas nɔ de de ren sizin? At times, di ren, lɛk dis Ɔgɔst so, ren de kam bɔku, i de swip di plasas na di gadin. So sɔm de mun bak, ren de kam bɔku, dɛn di gadina pipul dɛn, dɛn nɔ de mit ɔp fɔ go na gadin fɔ go prɔdyus di plasas fɔ kam wit am fɔ kam sɛl. So dat kin gi di kɔz plasas nɔ de de. Dɛn, mek tri, dɛn ɔplayn pipul dɛn, dɛn kin fɛn plasas. Dɛn kin dɔn pak am naw, bɔt dɛn nɔ gɛt transpɔt fɔ kam wit am. Na in de gi di kɔz bak, i kin mek di tɔŋ kin dray, wi nɔ de gɛt makit fɔ sɛl. So una we de du dis biznɛs, aw dat de afɛkt una? Aw i de afɛkt una we de du dis biznɛs rayt naw? Lɛk di kol say? Yɛ, lɛk we plasas nɔ kin de, we una kin go fɔ go bay am, aw dat de afɛkt una? Wɛl, mi lɛk mi so, we plasas nɔ kin de, we a de go bay mi makit, a kin jɔs sɛl nɔmɔ gi mi kɔstɔma dɛn bikɔs ɔf dɛn blant bay to mi. A kin bay fɔ dɛn nɔmɔ, na a kam mek am fɔ dɛn, a gi dɛn, mek dɛn go sɛl. Oke. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? Mi, wetin na di tin nɔmɔ we a go tɛl Papa Gɔvmɛnt? Lɛk di wan dɛn so we de ɔplayn, dɛn nɔ kin gɛt transpɔt fɔ kam wit dɛn makit. Rayt naw, dat kin mek makit de drɔ. So a kin ebul tɛl Papa Gɔvmɛnt se, lɛ i de ɛp wi, lɛ i ɛp wi, lɛ i sɛn motoka transpɔt to dɛn ɔplayn pipul dɛn, mek dɛn go ebul kam wit makit fas fas fɔ wi, lɛ wi de ebul gɛt makit. Okay, thank you very much. Hello, welcome to this interview. Your name? Amina Sakonte. Us biznɛs yu de du insay Dovecot Market? Na Maggi a de sɛl. Us tayp Maggi? A de sɛl ɔl kayn tayp Maggi dɛn. A go want fɔ lɛ yu nem sɔm ɔf di Maggi dɛn we yu de sɛl. A de sɛl Onga, Sap Sap, Ammi, Dolin, Sweet Salone, Sira, a de sɛl Ammi Slim, Slim, Magic. Dɛn a gɛt dɛn bɔku bɔku ɔf dɛn. So aw di Maggi biznɛs? I nɔ izi. Aw? Maggi biznɛs, Maggi dɛn ɔl dɔn dia. Di Maggi dɛn we wi bin de bay te de riznebul prays, bɔt rayt naw dɛn ɔl dɔn inkris di prays dɛn rayt naw. I nɔ fɔni fɔ wi. Sɛl o nɔ de. If yu go bay di Maggi, wan gren Maggi, yu go bay am dɛn 300,000. Ɔmɔs yu de ebul gɛt de? So na in mek wi de mek Papa Gɔvmɛnt fɔ lɛ i ebul ɛp wi, fɔ lɛ wi ebul ful wi famili dɛn na di os. I nɔ izi fɔ rayt naw fɔ wi. Dis Maggi we yu de se di prays dɔn chenj, aw dat de afɛkt una? I de afɛkt wi, mek a nɔ tɛl yu lay. I de afɛkt wi gbengbe. Ivin rayt naw, di sɛl nɔ, bikɔs rayt naw, if yu bɔs baya kam fɔ kam bay, i kam mit di Maggi prays wetin dɛn kɔl, i de lɛf yu, i go ɔda say. Bikɔs yu dɔn ɛkspɛkt di Maggi se yu de bay am 31,000. Maggi we wi de sɛl te de 300, naw na 5 blɔk fɔ wan. Aw pɔsin go ebul bay am fɔ lɛ i go sɔsten in famili na di os? Dat nɔ izi fɔ wi rayt naw. So na in mek wi de beg Papa Gɔvmɛnt fɔ lɛ i duya, fɔ lɛ dɛn put am pan dɛn treda ishu dɛn, fɔ lɛ wi bak wi ebul gɛt wi af af tin dɛn we wi de sɔsten pan wi famili dɛn na os. Yɛ, a beg, wi de beg Papa Gɔvmɛnt fɔ lɛ dɛn ɛp wi. Okay, thank you very much. Hello, welcome to this interview. Name? Nem Lamrana Jalloh. Ɔmɔs biznɛs yu de du insay Dovecot? A de du biznɛs na chikin, fɔl fut chikin. A de sɛl fɔl fut ɛn chikin. So, tɛl wi sɔntin bɔt di fɔl fut ɛn chikin. Aw yu kin bay am? Di fɔl fut, a blant bay am dɛn 180, dɛn 80, 100. Bɔt naw i dɔn go 180 katu fɔ ich wan katu. A big bɔdi nɔmɔ, na in nɔmɔ bɔdi we Gɔd dɔn gi am. Dɔn fɔ tray lɛ gɛt wetin de it gbe na wok. So to aw yu de tɔk, di prays dɔn chenj fɔ di katun, fɔ di fɔl fut in katun. Di prays dɔn chenj. A go want fɔ mek yu tɛl wi we di prays chenj so, aw dat de afɛkt una we de du dis biznɛs? I de afɛkt wi gbengbe dis we di prays dɔn chenj so. I de sɛl fɔ tray sɛf lɛ i sɛl fɔ de na wok bikɔs sɔm man nɔ de bay am. Yu si, di ol ɔmɔs yu nɔ de du fɔ bay bay na makit. We yu si tɔn wan katu, i sidɔm te bifo i dɔn. So ɔmɔs yu de sɛl am naw we yu bay am naw? Naw, rayt naw, 3 fut, 2,000. Trade wi de sɛl am 5 fut, 6 fut, 2,000. Naw na 3 fut, 4 fut, di smɔl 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 wan, 2,000. Baya dɛn nɔ de bay. Sɛl mɔ naw. Yu si? So, wetin na di mɛsej we yu go want fɔ ad? So a de tɛl di prɛsidɛnt se duya lɛ i ɛp wi. Tin nɔ mɔ naw. Wi rayt naw, wi de sɛl chikin. Ɔltin dɔn ebi. Wetin man de es nɔmɔ prays. De sɛl lo ed nɔ de, tin fɔ it gbe nɔ de. So na dat wi de sɛn mɛsej to rawnd ya, lɛ i nɔ sidɔm, lɛ i ɛp wi. Si, kɔntinyu. Okay, thank you very much. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Aminata Sesay. Us biznɛs yu de du insay Dovecot Market? Na fish a de sɛl. A go want fɔ mek yu tɛl wi wich tayp fish yu de sɛl. A de sɛl ɛrin, shinose. Yu de sɛl ɛrin ɛn shinose. Aw di fish biznɛs tan lɛk fɔ una insay di makit? Ɛn di fish biznɛs mɔ naw, bikɔs na di fish ya wi de bay ɛn sɛl, so wi de bay rayt naw, sɛl mɔ naw wi. Ɛn di bay rayt naw de kam, we wi de put, se de grɔmbul se di fish, wi de put am smɔl. Ɛn uman na aw wi de go bay, mek wi de kam put am mɔ, so fɔ lɛ wi bak, wi put mɔ mɔni de. Aw una de bay am? Dis eria so de bay 160, trade wi de bay am trade 110, 15, trade 90,000, 110, 15. Bɔt rayt naw 160, so rayt naw i sɛl di mɔ naw wi. What about the shinose? Shinose na 220. Fɔ wetin? Katun ɔ bag? Fɔ di katun. Naw we di prays dɔn chenj, aw dat de afɛkt una we de du di fish biznɛs? Di bay dɛn we de grɔmbul se di fish, aw wi de put am, fish smɔl smɔl, de put am smɔl. Ɛn na da wan bak wi de go bay mɔni, put am mɔni. Fɔ lɛ wi mek mɔni go kɔmɔt. Oke, we una de go fɔ go bay, una ɛva aks di wan dɛn we de sɛl am way di fish prays de chenj? If dɛn se dɛn wan gɛt di koluma, dɛn de es di prays ɔp. Dɛn es am ɔp, dɛn de es am ɔp bak, di ejɛnt dɛn. Oke, so wetin na di mɛsej we yu go want fɔ ad to ɔl wetin yu dɔn se so? Wi go want mek dɛn put di fish dɛn dɔŋ. Mek dɛn put di prays dɛn dɔŋ rayt naw. Bikɔs di bay dɛn we de kɔmplen, we de kam na makit de kɔmplen. Trade sɔmbɔdi de kam wit 10,000, de ebul so manej in layf. Bɔt rayt naw, 2,000 fish nɔ ebul du fɔ pɔsin. Bikɔs yu si dat tɛm, a mɔs put am 3,000, fɔ lɛ wi mɔni we fɔ kɔmɔt para nɔmɔ. So wi de tɛl pa gɔvmɛnt se dɛn bɛtɛ lɛ ɔl di makit dɛn dɔŋ. Okay, thank you very much. Welcome to this interview. Yu nem? Na mi nem Balu Kamanda. A si yu de sɛl insay Dovecot ya, so a go want fɔ mek yu tɛl wi wetin yu de sɛl insay Dovecot. A de sɛl pamayn, a sɛl rɛs. Bɔt naw ɔltin jɔs de go ɔp nɔmɔ. So, aw di pamayn biznɛs? Di pamayn, trade wi de bay 135, naw na 170. So we di prays chenj fɔ di pamayn, aw dat de afɛkt yu? Na ɔl. Si am, bikɔs nɔto angri pɔsin de sɔfa, ɔl dɛn de sɔfa nɔmɔ. So yu se yu de sɛl rɛs. Us tayp rɛs yu de sɛl? A de sɛl woyu, pushawa. So, wetin yu gɛt fɔ tɛl bɔt di rɛs in yon biznɛs? Yɛ, wi de tɔk nɔmɔ fɔ se ɔltin dɔn go ɔp. Wi nɔ no wetin apin. Ɔmɔs yu bin de bay di rɛs dɛn de bifo? Da de wi de bay am, pushawa, 250,000. Naw na 270. So we di prays chenj, aw dat de afɛkt una we de du di biznɛs? Na wi we na di po wan dɛn. Wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? Yɛ, jɔs de tɛl di gɔvmɛnt se lɛ dɛn ɛp wi. Bikɔs dɛn se na di mɔni dɔn go ɔp, wi nɔ no. So lɛ dɛn ɛp wi, lɛ ɔl di tin dɛn go nɔmal we wit Gɔd. Bikɔs ɔltin na Gɔd, na in de tray fɔ wi. Di gɔvmɛnt wit Gɔd, na dɛn de wok togɛda. So wi bak, wi de pre to Gɔd, lɛ Gɔd kam wit pis fɔ wi. Lɛk aw di tin dɔn de, so lɛ ɔltin go dɔŋ fɔ wi. Bikɔs wi nɔ api. Ɔl lɛk mi so, a gɛt 10 pikin dɛn. Si, ɛn na ɔnda dis makit ya wi de sɔvayv. So na in mek a de pre to Gɔd, lɛ Gɔd mek am izi fɔ wi. Okay, thank you very much. Hello, welcome to this interview. Yu nem? A nem Marie Kanu. Us biznɛs yu de du insay Dovecot? Na ogiri ɛn sɔl, binch, bɔyl binch. A want yu tɛl wi bɔt di ogiri, di sɔl ɛn di bɔyl binch biznɛs insay di Dovecot makit. Wɛl, fɔs tɛm i bin chip fɔ wi, bɔt naw i dia, i mɔna. Te yu de dɔn sɛl am, wi gɛt wi pikin dɛn, wetin fɔ it nɔ de. A chip bɔku. Di ogiri, na yu de mek am fɔ yusɛf? Na mi de mek am. Na mi de mek am. We yu de mek am fɔ yusɛf, aw yu de sɛl am? Wɛl, a de sɛl am di dɔzin 4,000, 3,5, na so a de sɛl am. So yu de sɛl am wan wan bak? Yɛ, a de sɛl am wan wan, 3, 4, 5 lɔk fɔ wan, 3, 1,000. So a de sɛl am. So, we yu de sɛl am wan wan so, ɛn wi no se Dovecot na di say dis we bi se plɛnti pipul de kam bay fɔ go wit am na dat dɛn smɔl smɔl makit dɛn, dɛn kɔmyuniti makit dɛn we dɛn gɛt. Yɛ. So we yu de sɛl am so, aw pɔsin we go kam bay to yu insɛf gɛt fɔ go sɛl am na in yon makit? Wɛl, we mi de sɛl am, a de sɛl am di dɔzin 4,000. So di ɔda we i go naw, i de go sɛl am 5 lɔk. Insɛf gɛt 2,000 pan di wan dɔzin we i de kam bay. Bɔt lɛk di we aw a de si di ogiri, it's like di bɔl luk ridyus. So wetin mek fɔ wetin? Bikɔs wi no se trade wi bin de si di bɔl, di ogiri bɔl, i bin ful ɔp smɔl, bɔt naw wi de si di bɔl ridyus. Wetin na di rizin? Yɛs, di rizin na di bɛni, wan gren kɔp 3,000. 3,000 fɔ kɔp. So te yu de pul da mɔni de, da 3,000 de, yu gɛt fɔ fid yu pikin dɛn. Wɛl, na in mek di bɔl smɔl, na in mek di bɔl ridyus. So lɛ wi tɔk bɔt di sɔl. Aw yu kin bay di sɔl? Bay kɔp ɔ na bay bag? Na bay bag a de bay am. Wi bin de bay, fɔs tɛm wi de bay dɛn 40,000, bɔt rayt naw, 55,000. Na so wi de bay am fɔ bag. 55,000. Smɔl bag ɔ big bag? Smɔl bag, smɔl bag. Naw wi de bay smɔl bag. Naw, we di prays dɔn chenj fɔ di beni ɛn ɔlso di sɔl, aw dat de afɛkt yu we de du dis biznɛs? Wɛl, na insay de nɔmɔ, wi de luk smɔl smɔl. Insay di biznɛs, na de wi de luk, wi ebul sɔvayv smɔl smɔl wetin wi de du. Si, yɛs. So wetin na di mɛsej we yu go want fɔ sɛn to Papa Gɔvmɛnt ɛn viewers? Wɛl, wi jɔs de beg Gɔd nɔmɔ, wetin at so, lɛ Gɔd mek lɛ tin fayn fɔ wi, bikɔs di kɔntri stif. So wi de beg Gɔd, lɛk aw i stif, lɛ Gɔd mek lɛ provayd kam fɔ wi, we wi go gladi. Oke, thank you very much. As una dɔn lisin to wetin difrɛn makit pipul we de sɛl insay di Dovecot Market dɔn tɔk abawt di prays biznɛs, ɛn ɔlso pipul sɛf we kin kam bay insay di Dovecot Market dɔn tɔk abawt aw di prays de afɛkt dɛn. Mi we kɛr dis program to una tide, mi yon nem na Aisatu Smile Sise. Sote wi mit egen to di program Talk to the Camera, a se tata.